لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli mga maastay mangundang mga pag-iman yari na isab kita ni ubihayaon amuin mamuso at tawakan humati sindeng ha mga syara sinallahu subhanahu wa ta'ala hasupaya mahinang nato paduman mahinang nato tinggilan dindi hawawaw sindunya dakfak fadlaw akhirat. Di nga mga panagnan tiyangadjian na to amon na in kitabut tahara. Atin niya in series in pangadjian tayo ni tiyagnaan sa ring ha kalabbihan sin pagpaham sin akam Islam. Di nga sabab yan, piyaon na in kitab ini di nga kitab kasutsihan. Sabab muna may suway kita magsutsi, sabab sumud kita paparkala kalagihan siya intaw sutsi. Nasabot na to na sin lima wa istinyaon in parkala sin tubig. Biyaon marikita niyo pa lawang law niya babun fima yahrumu ala al-muhdithi muzawilatuhu min al-a'mal. Daan sin amu in hiyaram atau tagahadat dakula asibi sumud siya pahinang hinang dia akan sinallahu subhanahu wa ta'ala. وهناك البعض الأعمال التي يحرمه على المسلم دين أونا أون دين هما كيوانا ككهنان hiyaram دين دون هما مسلم أموين himinang sila إذا لم يكن على طهارة bang in kiaonan nila bukun sila halawang kasutsihan. وهذه الأعمال بينها لك بأدلتها in mga kakahinang ini na insyaallah patarrangon namo kaniyo di sarta iwan sin dalil hinang subay siya di kaw manjari sumud malaingkan subay kaw sudsi iwan parkala di mo sab siya makajari kaputan subay kaw sudsi karna sin pagmulya mo kaniya atawakan tampat di mo siya makajari surun subay raisab kaw sudsi karena pagmulya mo raisab kaniya. I'lam ayyuhal akhi, ingat tao ko tay mangudko, anna hunaka al-ashya tahrimu 'ala al-muhdath. Aw ning mga parkala bunnar tu diaram ha mga sila tarhadath dakula asibi asawan kana hadathuhu akbar wa asghara. Sibu deng kiaw na sin hadath niya dakula katawakan asibi. In hadath dakula amuna lang tayn junub. In hadath asibi amuna lang ta indeng ha mga guwaan siya deng harwala lawayan niya iwan sin lang ta najis tay han sabab pinhamuk deng ha mga gumayat to hadas dakula bukon siya ring ha mga najis. Wa hunaka al-ashya'a yakhtassu tahrimuha biman huwa muhdithul hadath al-akbar. Aw naisab na sabbot lang tabihan tartanto sa jahiyaram siya ha mga tao tagahadat dakula. Falasya wallati tahrimu 'ala al-muhdath ay hadathain amuin maparkala uno-uno na lang tabihan hiyaram hatta o tagahadat dakula iwan sinasibi muna mashul mushaf sharif kumaput intao sin Quran mahamulya fala yamassuhul muhdathu biduni haid di makajari kumaput intao tagahadath bang wayroon lampi liqawlihi ta'ala la yamassu illa al-mutahharun sabab din di hapagkaput sin Quran ikhtilaf in mga ulama uno baha in mga babae tagahaid iwan sin takanifas iwan sin takajunub isiyo ba indeng ha mga di makajari at tawakan jari kanila in kumaput
sumakawa aw lampik niya. Then dilaw niya ay hayat la yamassuhu illa al-mutahharun. Di siya makajari kaputan malengkan subay siya suci. Ay mutahharuna min hadathil janabatan aw ghaira. Suci siya rin hajunub atawakan ning haununo na. Ala qawli bi anna al-muradu bihim aun din nga mga himumungan bunnato di maksud nengit tulong niya mutaharuna min al-bashar di talong niya amo insut si reng ha mga manusia aun kaywanan baita tiap sila nila masuilan mutaharun inyan long niya baita ding manunjuki pa nga mga manusia wa hunaka man yara anna al-muradu bihim malaikatul kiram aun da isab ding ha mga namaytai in maksud niya min ha mga malaikat. Sumakawa din nga mga tafsir Ibn Kathir at Tabari, iban na sing kaibanan, inya to maksud niya pa mga malaikat. Misan pa isabbehet to, long tabihan, hatta law fussiratil ayatul bi anna al-muradu bihim al-malaika. Misan pa sa upama kaya tafsiran, inya to para ha mga malaikat, fa inna dhalika yatanawalu al-bashara bidunin ishara. At inyaman jari resabiyat to, yung mga yat, tudamikyan, amin suway resab, amin tudyo na tawakan, hinamon si mga manusia, inya to, manunjuki, tudlo na panghindo na kanila, in sila ride sa manjari kumaput, suway resab, laong tasutsi. Yan mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kama warada fil kitab alladhina kataba Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-Yaman min hadith Umar ibn Hazm. Bialang niya sinasabot hakitab amin piara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam harap pa Yaman dengan hadith Umar ibn Hazm. Qauluhu himuma la yamassul Qur'anu illa tahir. Di makajari kaputan ng Quran malengkan subay siya suci. Rawahu an-Nasai. Wa khairuhum. Yan mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Banghama nga sila, law niya kala Sheikhul Islam an man'as masil mushaf li ghayri mutatahirin wa huwa madhhabul a'immatul arba'a. Bang matwa pa pano sinupat imam, law siya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, atin niya in pagkaput sin Quran hawairoon siya sutsi inya to di makajari. Yan. Sumagawa di mga kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Pagka naon din ha mga ikhtilaf hatungod sin tafsir sin ayat law niya inyan manunjuki pa nga mga malaikat sarta isyara sa pa nga mga manusia hakanyuk-nyukan niya law niya hapangaso hajawa bin Sheikh Uthaymin hapatawa nila in tao takajunub usog na kaatawakan babae inyan di tuod siya makajari kumapot sa hingga suway siya masutsi. Adapun in mga babae takahait iwan sin takanipas bangsaw pa malaw niya mabuka sila dahil nga sabab sing kalupahan nila yung Quran kalagihan nila magmuraja sabab in mga sila babae takanipas iwan sin takahait malukay sila magpakapuas ding ha laom sin udod nila. Dahil nga sabab yan, diyari sin mga ulama in kumaput sila sin Quran at tawakan mamasay sa suway sadya siya laom tatakalampik. Adapun in takajunub minsan in mamasa di siya manjari suway ra siya makapamayo. Sabab mayta, in udol niya maluhay maid. Maluhay niya paiguan. Bukum biya sin haid, suway tuod siya maig, pawaran niya. Amin matimod to siya ampay niyaon, mapuas niya, kugdanan sin junub, makasud siya sa parkalayon, kagausan niya magtuwi mamaygo. Ari pa siya makakapot sin Quran. Amo ini mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala, Allahu alam bisab hatungod sin mga sila, ikhtilaf sin mga ulama. Sa amo niya to indeng ang mga baita, fatawa, the Sheikh Uthaymin, Ibn Demikyan, ang mga kaibanan sila ulama.
Ang mga magdaway na sa problema lang niya, labas an yahmila ghayrul mutatahin al-mushaf fil ghilafil wal qisin min ghayri an yamassahu. So, dahil hindi makawa mo, makajarin tao kumapot, bang sa pamalialampikan, sa wayrong dalong niya, problema niya, amo indahon sinta, umisan siya bukun sutsi, in mushaf, sumakawa, suway siya aon, lampik, taka-cover, at tawakan, taka-halom sa silupin, kanya tuwayron da problema niya. Yan, mga kaulungan, sinalaw subhanahu wa ta'ala. Hikarwa na rin ang mga hiyaram, hamuk muslim, law na yahrumu ala hamuk muslim, taka-hadath, asibi na katawan dakula, al-muhdith bil salatu fardan aw nafalan. Hiyaram hamuk muslim, taka-hadath, dakula, iban asibi, in sumambahayang siya, sambahayang fardu, iban sin sambahayang sunnah. Wahada ijma'u ahlul ilm. Inyatto piyaghambukan si mga ahlul ilm. Ida istata'ta tahara, bang kakausan mo siya, magsudsi. Adapun biasin mga naliktur na tuyad to nasabot, inmano siya, bang wayron na ikatutsi niya, wayron tuwig, wahi paggudo niya, wayron ni pagtayamum niya, di siya makakaus, sawab sinasakit siya, wayron tumabang ka niya, uno-uno kataan, inyatto, hipasambahayang nagkanayin wakto, ahal, diin kakausan niya. Sa balong sinala, fattakullaha mastata'tum. Yan. Sa balong niya, biutang na isab dendi, yaram sumud ka mag-ibadat, magsambayang, sing kakausan mo magkudo, at tawakan mamayo. Adapun mangmuri kakausan, wayron ngi niya. Hipapatunay kayong insambahayan, ahal, kakaus-gausan mo. Long sinala ta'ala, fattakullaha mastata'tum. Di nga mga sila makakaus magudo, makakaus magtayamong, aun tumabang kanila sa pamali makakaus yung ginawaran nila, sumagawa, aun di nga mga lawlahasya nila, makatawang kanila, magudo, nakatawakan, kumalo pa, magtayamong kanila, subay nila hinangunin mga parkala, magsutsi, ampa sila sumabahayang. Kaparman sinallahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, idha kumtum ila salati, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu. O kamu mga namamaratsaya, apabila kamu timidog mattu magsambahayan, timidog kamu magsambahayan, fagsilu wujuhakum, hugasin niyo in pamayhuan niyo, wa aydiyakum, iban sin 25 niyo, bukun 5 ini, sumakawa bukton, intapsil din di, among dapit mari pataas. Ilal marafik, mari pasiko. Wamsahu, sapuhin niyo. Biruusikum, sapuhin niyo in buhok niyo. Naim buhok hakatan, tiwayuan, atawakan tiyubuan sin buhok, amunyat timbuhok. Akay manalong tamya na nila in ba'lang nabil ba'ag. Ang kanaon kabakan mo magsapubian bihanon sa jainu. Maman yan to kasapuhan. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam nasabot ang natulahkam kitab wudu in paghinang sin Rasul den kan Uthman radhiyallahu anhu in hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bitaan siya piyakita siya in pag-ayil sa puhon bang mari harap pa sa puhon niya ring panagnan tiyuwan sin buhok bihan harap mari papugay pagus pabalikon siya hatyagnan ang paindualimahi panapo siya pa tay nga, amin duwabo ini, harap patay nga, bihatin kahantangan sin pagudo. Wayroon na lang tanalamod in mga liog, sapuhan siya biyan. Wayroon na mga kawakan na sudalil, sapuhan pa in liog, hapagudo. Misalin nasabot ang Quran ini, upat parkala, ada amin wajib, ada po ni mga 5 inyan sunnat. In magkiskis ka o sunnat, inshallah makakatpura kita niyo, pangadyan na tuna. Ilal marafik, wamsahu biruusikum, warjulakum, iwan insiki ni ukuni sabden di sapuhan sadja wa arjulakum masabab in baris sin siki biarisan siya fatha bimana ma'tuf in siki mattupa bayhu fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Long sin mga wala at takdiro kalam bang mo siya tartibon in himumungan ini haluka bukun siya Quran. Suway bihanin hantangan niya, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa arjulakum ilal ka'bayn.
Amunya tuin magtup siya hukasan siya katan. Sabab in buhok in siya sapuhan na dyan. So bukun inwaw ini matup madtupa kain madtupa buhok. Inwaw rin di hasiki matup siya madtupa bayhuangkan na subay siya hukasan. Bukun siya sapu-sapuhan na dyan sin tubig. Amuy ini inday mga pamakamsin kamatauran mga ulama. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ilal ka'bain maripatikod-tikod. Maripatikod-tikod. Nabang ko nakudo, wala miyawot patikod-tikod na. Inyan di makadali. Wa in kuntum junuban, bang inkiaunan niyo taka junub, fattaharu na pagsutsi kamulong sinullah subhanahu wa ta'ala. Suratul Ma'idah. Hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Law niya, la yaqbalullahu salatan bighairi tahur. La yaqbalullahu salatan bighairi tahur. Di tay maun sinallahu subhanahu wa ta'ala in sambahayang bang bukun siya bukun alam kasutsian wayron nakapagsutsi. Riwayat Muslim. Hakayban hadith law na la yaqbalullahu as-salata ahadikum ida ahdatha hatta yatawadda. Illa rendi lamun nafi di taymaun. Insira niya siratun nafi di taymaun. Sumagawa ablaga nahi in kanyuknukan niya liangan. Bukun sadya iyanun di taymaunin sambayang sa liangan. Insira sin kal sin jumla siratun nafi illa sa ablaga nahi. Liangan at liangan di taymaun. Maanaan mo sadya siya galaw na di taymaun sinallahu ta'ala. Sa inkanyuknukan si maana niya di taymaun sinallahu subhanahu wa ta'ala in sambahayang sinhang katauring kanyo. Bang siya nakaintao subay siya makapaghudo at tinatarahadat niya. Yan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Fala yazudu lahu an yusalliya min ghairi taharatin ma'a qudrati ala ma tasayyu salatuhu. Di makajari siya sumambahayang bang siya ukun halam sinwudo bang niya sa pa makakausan da inyat to bang di kakausan basta hipatunay ka niya hari hindi ning kakausan niya. Sawaan ka na jahilan aw aliman sibo din kaunan taway pangatiwan sin tawa-tawa pangati atin niya kihatian mo iwan sin wala mo kihatian nasiyan aw amidan kiatumtuman mo iwan sin wala mo siya kiatumtuman. Yan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Taib. In sumunod laung ta amuna yahrumu ala al-muhdath at-tawafud bil bayt al-uquf liqawli ta'ala at-tawafud bil bayt salatun illa anna Allah abaha fihi al-kalam. In pagtawap matufabay, in siya yan pagsamahayang, pagtumtum. So pagkain samahayang, subay kaw sutsi, damik yan subay kaw sumud magtusutsi. Sumud kaw magtusutsi. Malaing kandayin doon, miubah sinallahu ta'ala in magsuwi-suwi. Bukong biya sin magsamahayang isap, di kaw makajari magbisara. Di kaw makajari magbisara. Halam sin sabayang, sa bangin tao nagbisara, so pamatiyawag kaw. Tiyawag kaw hina mo. Tawag kay minamula mo, oy, nayari pa ako nagsambayang tagad kaw. Nayat to waktal nin sambayang sintaw. Waktal nin sambayang sintaw. Sabab nakapagbisara siya. Nabiya, ang kandaon wakto, di nga sabab sin kaawam sin kita niyo mga kiaulungan sinallahu ta'ala. Di kita niyo magpangasuko, aw natudji matubihan. Hawla na mo. Nangasuko siya, bang biya din yung pagmartabat pa ina. Na bang in hadis kya gunggungan niya, bang tumagin ina, iwan sin ama, matukaw pa ina. Pagtag sin niya, iwan sin ana, dami ka matulakaw pa ina, sambili ka to, subay na hikaupat. Amuyat timbya, hadith kya gunggungan niya, alam sindagar niya. Awak to siya si mambayang, tiyawag sa hina niya. Wala isat kay ngatan sin ina, siya si masambayang. Na si mambag, uy lang ni, nayari pa ako nagsasambahayang. Allah.
nayatuwa talin sa bahayang sinhamuok mano siya bihadto. Wala ni sad kaingatan, misan pabiyadiin panawag-tawagin na niya, bang sayaw nagbibisaray man sinallahu ta'ala, subay da isab niya, di bugtuon, di makajari. Yan mga kiulungan sinultan. Sumagawa din di, pag ukuf, lang tabihan, tawaf, na makajariin magbisara. Sa ayaw sadya magbisara sin Rafah. Wala Rafata wala fusuka fil hajj. Amin Rafat bisara wairun kapus faidan. Naiwan na singkaiwan lang nila amin jima. Ayan. Wa kullu dhalika mimma yadullu ala tahrimu tawafi ala al-muhdath hatta tatahara. In mga yato kataan dengan manunjuki maun pahiyaran in magtawaf bangin tao alam sin hadat sehingga suway siya makapagsuci. Wama yadullu ala tahrimihi ala al-muhdath ala muhdith ila hadath nakban qawlu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa 'abiris sabil hatta tagtasilu. Dengan mga dalil sinhiyaram sinallahu ta'ala hadath dakula lang sinallahu ta'ala kamu mga namamarat saya bariman ayaw kamu sumuk pasambahayang banging kiaunan niyo la taqrabus salata wa antum sukara sartain kamu nahihilo nalalakpong hatta ta'lamu sehingga suway kaingatan niyo matakulun atin niya kaingatan nyo na bang unuin bisarahon nyo angkan na ding mga istilahan sin mga lugawi hatungod sin kalam law niya bilwab'i kalamuna huwa lafdun mufidun murakkabun bilwab'i ding mga istilahan sin kaibanan law niya suway siya qasidan lahu suway aun kamaksuran sin tao magbisara idan huna kharaja minhu al-kalam kalamun sukara himumungan si mga tauhilo sa bameta in himumungan sin tauhilo bukon halawm tikilan halawm sin pangatayan niya amoy hilaptik magtumaliwayrun panali ununo nabihan ibisara na sa jamat to magdrama magkagin nabihan to di liyangan sinallahu ta'ala di ikaw makajari sumuok magsambahayang bang ingkiaunan munahil sa zaman na kaunay mga sahabat wala pa na haram in alak magsambahayang hindi kanila nahihilo sambil magbaliktad in pagbasa sin Quran nangkan na inihiram na sinallahu ta'ala pagturun sinayat ini naharam na siya wala junuban iwan sinhalawm junub kamu illa abid sa malengkan manghat lumaway sadya kamu hatta tagtasilu say nga suway kamu maka pamayo. Bang isabat lumaway-laway, wayrun ngi niya. Bang lidaruri kalagyan mo tud lumaway, wayrun ngi niya. Sa bang kaut tumatog na yun, nari man dyan. Taib, in maksud din ilaw niya ay, la tadukulul masjida wa antum junuban illa mara tariqa. Di, kau man dyan, ayaw kamu sumud palam si masjid bang kamu halam sin junub, malengkan bang kamu lumaway haran. Famana'ahu min dukulil masjid, lil baqa'i fi. Iatuliangan sumud pa masjid bang sa pa makaw tumaktap limingkod din doon magpalukay yan biya turamik yan desab long time pagtawaf pagyano sa lababul awal wa dalaman tahrumu ala muhdith ila sawaan kana hadathul akbar aw asgar inya tuhiyaram tud hamangas tao taga hadas dakula iban sin asibi masyaallah bang dito sa bauno kapag tawaf adapun in masjid na hadas dakula wa malasya ulatina tahrumu ala al-muhdith al-hadath al-akbar khassa adapun isab in hiyaram hatau tara hadath dakula tartantu sadja fahiya allamya yahrumu ala al-muhdith al-hadath hadathan akbar qiraatul Quran na pagbasa Quran yan لحديث علي رضي الله عنه لا
لا لا يحجبه يعني رسول صلى الله عليه وسلم عن القراءة شيء ليس جنابة. Menunjuki di maajaib, di makajari in Rasul sallallahu alaihi wasallam di siya lang taamuin mabaya mamasay na bukta o Quran bangsa pa masya takajunub. Adapun bangsa pa masya wayrun junub na in Rasul sallallahu alaihi wasallam labiin baya niya dumo hataw magbabasa Quran. Tinay maksud diari in mamas sa Quran bang siya wayrun jun. Ang pentakajunub di ang kanabi na sinsabat na sabot takay na subayra siya mamaygo magtuya sabab in junub maluway na paywan bukong biyasin mga haid inyan nakalukay-lukayan sira. Sabab bang sa pamalaw na yung babae, hanggaon sila, kalupahan nila yung mga memorize nila, tawan kalagihan nila inamuin beta de sabdin di Syakul Islam, lamang nga tao takahid, mandarin sa mamasa, sabab lang niya bang sila sa pamaida khasyat nisyatahu, nisyatahu. Bang sa pamamabuka sila at kalupahan nila, sab kalagihan nila yung muraja, nayat tudyari kanila sa subay sila aun lampik bang sila kumapot. Amin mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. ويحرم على المحدث الحدث الأكبر من جنابة أو حيض أو نفاس اللبث في المسجد بغير الوضوء. Amin tumutog palawm sin masjid wayroon siya sumud iwan tumutog palawm sin masjid wala siya nakapagwudu. Liqawli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Amurin nasabot na to kain at to dalil. La tadkhulul masjid lil baqa'i fi. Ayaw kamu sumud palawm sin masjid amin tumutog kamuroon. Yan. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam la illa al-masjid lilhaidina wala junubin. Di mahalal in masjid hataw tarahid iban tarajunub. Sumakawa biyan na sinsabat fa idha tawadda man alayhi hadathul akbar apabila magudo in hisiyusyu deng hadath dakula jaza lahu lubthu fil masjid liqawli ata'id. Maka jari siya sumud sumakawa suway sa takawudo. Ra'aytu rajulan min ashabir Rasul sallallahu alaihi wasallam yajlisu fil masjid wa hum junubuna idza tawadda'u wa da'a as-salat. Yan. Kita kulong na hindi nga mga ashab pangaway si Rasul sallallahu alaihi wasallam naglilingkod sila halom si masjid sa tain mga sila to halom junub. Apabila in mga sila ito magudo da sinpagudo sa bahayang inya to diari. Law niya wa hukmu min hadal wudu takhfiful janabati. Pagpakaan sin junub. Angkan na mga sila nagpaparihala sin pag-ayin. Iwan labing biyag marayaw ang mga tao taga family, taga pagula bang sila ubos mag-ibadat sila ruwa magtiyaon labing marayaw kanila in magwudu. Inya to hipagpakaan sin deng mga amuin junub dahon nila matu. Hari pa sila makapamaygo magtuy. Amunyan mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kaiwanan papanaw na suwaytod makapaygo. Sumakaway nini nalawang tading mga kaiwanan pagpapanaw inyat to papaguduunin tao ipagpakaan sin junub niya. وكذلك يجوز للمحدث الحدث الأكبر أن يمر بالمسجد للمجرد عبور منه من غير جلوس فيه. Damikan makadari day sa lumaway hatao takaw hadas dakula amin lumaway sadya siya. Bukon day maksud na rin dito amin liming kutod hat lumaway inya to makadari sablong sinala tala illa abidis sabi malaykan ha mga tao manglaway-laway sadya. Yato diari in lumaway adapun in lumaway kauroon di yato siya makadari. So muyat to mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala indeng ha mga parkala pangadjian na to hatungod sin amuin iaram hamuk muslim hindi siya iminang. Biyaon mga pangatkawaw na to ganap-ganapan insya Allah
Long ta babul fi adab al-adabil qada'il hajat. Al-hajati. Amuin adab pagsiar. Lawang aturan sin pagsiar. Anna dinana kamilun mutakamilun. Benar tu dina kami Islam sampurna. Sampurna tu siya. Manampurna sampurna manampurna isin kaboy sin manusia. Ding sin pagdunya na iwan pag-akhirat niya. Ma taraka shay'an mimma yahtajuhu an-nasu fi dinihim wa dunyahum. Wairun kawin unu-unu. Ding ha mga kaguunahan sin manusia. Hapag-akama nila, iban pagdunya nila, illa bayyanahu malaykan piyatarang sin Islam. Wa min dhalika al-adabul qada'il hajat. Ding ha mga launta, damikyan aturan sin pag-siar. Pagsud pa-siar. ليتميز الإنسان الذين كرمه الله عن الحيوان بما كرم الله به. Lilay piaruway sinallahu ta'ala rendi. Tinig piatarang piawidda sinallahu ta'ala. Dendi in manusia deng hama kahayup-hayupan. Hasabab sin ini parkala ini. At iniya sabab miulya kita sinallahu ta'ala. Lakad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Dengan sabab yan, biada kita sa kaulaw laiyan, bangin manusia, mangingi, magintaw, di misan mamaupo. Di misan maglano, na biada siya sin mga hayawan. Biada siya sin mga kaiwanan piyapanjay, mga kahayup-hayupan, mga kiaulungan sinallahu ta'ala. Inaramata dinun nadhafatin wa dinu tuhri. Wa dinu tuhri. Inaramata arama malano. Iwan arama hipaglalano. Malano iwan hipaglalano ha mga manusia. Sabab paglano ding ha hisiya nasabot ta iwan sin ma'nawiya. Aon ding nga mga adab long ta pagsud ibeta nato na magtuy in manusia. Bang siya sumud palam sin siar, paunahon niya, inhitikang niya, lawa. Pag-uus ang pa siya mamasya sin bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuti wal kabay. Pag-ubus, di makajari hamanu siya, humarap kiblat, atawakan tumaykod siya, bangsaw pa masahra. Apantayan, adapun lang sin mga ulama, habay, jiyari siya in tumaykod. Sa afdal, hindi na kau tumaykod kaniya. Sa pambukwak ti Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakasuli na mugsaba, nangihi siya, kadawal haja, nakatataykod siya sin Kaaba, sin Qibla. So yan tulong si mangula, jiyari, sa ada po na sahara, yaram. Di makajari hinumarap kau. Pakiblat, malingkan, subay kau, kimid kaniya. Pag-uus doon na pag-siar, inamon sin manusia, di ikaw man dyan magbisara. Magbisara, magdakaw sinding ha mga amuin, aun, sulat Quran, malingkan, bang sa pamain, mga takasulat yaon ba't mabuga kaw hikawin, atawakan malawa, dahon mo sumawa, suway mo siya pusuton. Di ikaw makajari magbisara, kaiwanan, magbisara isa-isa mo, yan, hindi nga mga kaadab-adawan. Adapun makajari siya bang sa upama, pag-ubos mo magsiya, wayron mga tubig, law mo, di liwa ko tubig, inato jari ra isab sinsara. Sabab nagkagunahan kau. Sa diha pagsiyar, subay timurun sin manu siya, hindi nga mga ihi niya. Sabab hindi itaw siya magtawon sin ihi niya, ay magtimod sin ihi niya, di nga mga hikawajib, hikasiksa kaniya, halom sing kubur. Iwan sin mga tao mag-ihi, di minsan magtabon. Di minsan magtabon. Magpakita lang sinamuk ba sa lawat mattumari. Inyan ding ha mga hikala na't hamano siya. Bangin mano siya dihilan akkal, pag-uwos ihi mattumari, liyabihan niya pa in binatang. A'udzubillah min dzalik. Asab baon day sa beta sinallahu ta'ala. Mano siya tagaatay, di
taka atay sa dimisan pag-atay yun indakan sinallahu ta'ala, di magpanali-tali, taka matari magpangatod, taka pikilan di magpikilan, na lawi pa sila lang sinallahu ta'ala ding mga binata. Damikyan mga kiulungan sinallahu ta'ala, mulakas na sabihin pangadjian tayo ni, na mulakas na hirir na to pangadjian, bang gumawa na paunahon tahitikang in sikita tuo. Ang pagkita mamungsing gufrana ka. Yan mga kiulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kukasanta. Bangkaw mangihi, di manjari sintao kaputan in tuo niya. Di kumanjari kumaput in tuo niya. Bang siya mamaw po, subay lawa. Damikan bangkaw nangingihi, di mo manjari hipangaput in tuo mo, subay lalawa. Matarang kato'y sablong tayong pagpapulawa. Sa bangkaw mangihi, di mo manjari hipangaput in tuo mo. Damikyan, mangkumisan ka kung nangingihi, di manjari hipangaput into bangway lampik niya. Yan mga kiulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga mga maniyo-tiyo nasabot adab sin pag-CR. So murah-murahan, lang tabihan, asusunod pangadjian na to, mari nakita niyo pa siwak iwan sin lang na al-khisal al-fitr. Dahil nga mga siwak iwan sin dahil nga mga sunnat hipagsutsi dito na adjat patugtuon na mo yung piyangadyan na to adlaw yan murah-murahan mga kiulungan sinallahu ta'ala na aun na ka na to ang yung ilmu maniyo-tiyo di nga ilmu sinallahu subhanahu wa ta'ala berin katuan takataman ta na okay na so murah-murahan magsukol kanyong katan lawiawlan na ha lang ta nag subay masim-masim pagsarang sukol nato namo kaniyo iwan sin mga hindi lang ta nagkaputin iwan sin timawang inilabi Allah wallahu subhanahu wa ta'ala subhanakallah hamdika shadallah ilan tanastagfiruka wa natubu ilaik alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi